Koob Xeem Tsob. Valentine's means to me that people and families and cousins, they all care about each other and trying to make themselves happy, and makes everybody try to feel like they're part of something. Nyob zoo, kuv yog Nkauj Suav Lauj. To me, Valentine's means a day when you help out each other and you give and show appreciation to those around you and how much you love and care for each other. Nyob zoo, kuv lub npe Koob Meej Lias, and Valentine is about to love your siblings and to help your parents with them what they're doing. Nyob zoo ib tsoom nam txiv phooj ywg hmov hav tshua txhua leej txhua tug. Ntawm no kuv lub npe hu ua Phuab Portia Nkauj Hmoob Xeem Tseeb. Kuv yog peb Miss United Hmoob 2015 lossis peb Hmoob Kwv Yees Xeem tus ntxhais nkauj ntsuab nyob rau xyoo no. Txhua txhua xyoo tav lub caij no, peb txhua leej txhua tug kuj tau quas ntsoov saib puas muaj tus hlub tus tshua xa ib tsab xuv lossis hais ib lus hlub hlub txhawb nqa peb tus dlaab tus zug. Zoo yam li tej me nyuam yaus kws kuj muaj txuj kev ca sab hab txuj kev vaam, teeb yam nkaus luag ntawm puab tej phooj tej ywg, tab sis muaj tej txha kuj tsis muaj lub hwv tseem xws li luag, yam li cov me nyuam kws tab tom pw rua ntawm tsev kho mob lossis the Children Hospital. Kuv lub hom phaj yog yuav hlub ua ib qho Valentine Car Drive coj lug txhawb nqa cov me nyuam kws tab tom nyob rua ntawm tsev kho mob. Nyob rua zag no kuv lub hom phaj kuj moog raws li lub sab xeev hab. Kuv muaj cov phooj ywg txhua leej txhua tug kws tau txhawb nqa kuv coob kawg nkaus. Kuv tau collect ntau tshaj 400 tawm dlaim car coj moog donate rua UC Davis Children Hospital nyob rua huv lub nroog Sacramento, xeev California no. Hi, today is Thursday, February 12th, right? And I just finished collecting all my cards for our Valentine this Saturday. And we're about to donate it to the Children's Hospital. So thank you to my mom, my brother, and of course me for you guys helping me put it together. We're about to head out right now. So see you guys. Ua tsaug rau tag nrho cov phooj cov ywg kws mej txhua leej txhua tug tseem txhawb nqa kuv lub hom phaj lossis kuv lub zeem muag nyob rau qhov Valentine card zag no. Kuv vaam hab ca sab has tas mej txhua leej txhua tug tseem yuav txhawb nqa kuv cov zeem muag yuav lug yav tom ntej no. Thov kom peb ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa phooj ywg txhua leej txhua tug tsuas tau txais txuj kev sib hlub suv quas zog noj qaab pw suv tsuj rua mej tug hlub tug tshua rua lub Valentine yuav lug tom ntej no lossis hnub sib hlub. And everybody have a happy Valentine's. Happy Valentine's Day. So, happy Valentine's, everyone. Zoo sab hnub sib hlub and happy Valentine's Day 2015. Happy Valentine's Day!